Ал достар, міне 6 адам деді, доставка қылып отыр. Қожан ауылға кетіп соғатқа құлас, әр жерге кетіп отқан екен. Кондиционер, холодильник, телевизор дегенде барлығы бар. 6 адамның заты бар екен. Бұл жерде Артел көріп тұрғаныңыз, оттым сенада сатылады, зауыт бақасы менен. Келе берсеңіз де болады. Мен өзім кеше кондиционер іздедім. Көп жерлерді салыстырдым да, салыстырсам осы жерге келіп не қалсам, мына жер арзанлау екен. Неге десеңіз, ол зауыт бақасы менен сатылады екен. Достар, келе бересе адресін, қазір адресін толығырақ айтатын болсам. Достар, алдымыз Айынжол базар, Кардар, Агромир бар міне алдымызда. Мына Артел магазиніміз, Артел магазинінен оптом сенада сатылады достар, зауыт бақасы менен. Ең кішкене кондиционеріміз 9-лық, 20-25 квадрат метрге арналған кондиционеріміз, бағасы 3.620.000 сом, 3 айдан 24 айға шейін мүддетті төлемге алсаңыз болады. 35 квадрат метрге арналған 12-лік кондиционерлеріміз, простойы 3.800.000 сом, ал инвентор моторлысы болатын болса 4.600.000 сомға дұрыс келеді. Кейінгі кондиционеріміз 40-45 квадрат метрге арналған 18-лік кондиционеріміз 5.400.000 сом. Ассаламу алейкум, бүгін сіздерге Артел һәм Авалон кондиционер бойынша асана түсінік беріп өтеміз. Әзір уақытта Артел кондиционерлерімізде 9-лық, 12-лік, 18-лік, 24-лік кондиционерлеріміз бар, дуалық сырлатын. Бұлардың квадрат метріне айтып өтетін болсақ, 9-лық кондиционерлеріміз 20-25 квадрат метрге кетеді. 12-лік кондиционерлер болса, 30-35 квадрат метрге арқан қоя аласыз. Және бұлар азы кондиционер екіге бөлінеді, инвертор һәм инвертерсіз. Инвертордың қолайлықтары 130 вольттан 400 вольт ток аралығында полный сізге істеп бере алады напряжение ойнағанға және экономичный болады. Баяғы кондиционерлермен салыстырғанымызда 41% кондиционер экономичный болады. И және бұларда жақсы жері қосымша тені болады. Қосымша тен деген десе, мысалы қыстың күні көп жерде кондиционер істемейді. Бұлардың жақсы жері -15-20-25 градус тоғында істеп береді. Енді сіздерді бағаларымен таныстыратын болсақ, 9-лық кондиционерлеріміз 3.620.000-нан басталады, 12-лік кондиционеріміз 3.800.000-ден басталады, 18-лік 5.400.000-ден басталады. 24-лік кондиционерлеріміз болса 8.500.000-ден басталады. Енді бұлар инвертор вариантларымыз. Егер де сізде бұны алу үшін нақ болыңыз болмаса, біздерді бұны 3 айдан 24 айға шеген бөліп беруіңізге алуға болады. Сіздің тек талап ететін ол жет, паспорт болу керек. Мысалы, 9-лық кондиционерлеріміз 3 айдан 24 айға шеген айына 264.000 сомнан келеді. 12-лік кондиционерлеріміз 3 айдан 24 айға шеген айына 297.000 сомнан келеді. Және де біздерді мынандай стоящий кондиционерлеріміз бар. Сіздердің мысалы магазиніңіз, мысалы үлкен сіздерді қолларыңызға қоятын болсаңыз осындай кондиционер үлкен өлшемде кондиционер тауып бере аламыз. Бұлар 24-ліктен басталып 30, 48, 60, 100-ге шеген болады. Квадрат метрлерін айтып өтетін болсақ, ал 24-ліктеріміз 65, 70, 80 квадрат метрге шейін арқан қоя аласыз. 30-лық кондиционерлерімізді 100 квадраттан 110 квадратқа шейін арқан қоя аласыз. 48 кондиционерлеріміз болса 130-дан 140 квадрат метрге арқан қоя аласыз. 60-лықтарды 150, 160, 170 арқан қоя аласыз. 100-ліктерді 200-250 квадрат метрге арқан қоя аласыз. И және бұларда айтайын ба? И және бұларда айтып өтетін болсақ, бұларда да қосымша тені болады. Қосымша тенінің қосымшасы қыстың күні -15-20 градусқа шейін полностью істеп бере алады. Көп брендте кондиционерлеріміз қыстың күні сізге ыстылық жеткізіп бере алмайды. Бұлардың жақсы жері біздерге біздердің суықлығымызға, біздердің ыстылығымызға полный толық жауап бере алады. Бұларды алу үшін сізде нақ болуыңыз болса, біздердің бұны 3 айдан 24 айға шейін бөліп беруіңізге алуыңызға болады. 18 жастан 75 жас аралығында пара аламызға келіп алсаңыз болады. Паспорт пластик болса болды тек.